Korkanthi constituency ke parlo longtrok alem satum chingrum si ketho mangdeng inter Korkanthi Lambs football championship surhini rank kora hini ke pathu padopon bangso long tekelangjun lem satum pen ke hayanong e kachepalong pon kedam tang phai kuni ni phai ingkora trok siani Korkanthi constituency ke parlo longtrok alem salong chingrum si samilangso mini stadium along arnisia pharman inter Korkanthi Lambs football championship ke pathu pon Bangso ke pathu long aluhi sarpo man pen Karbianglong Autonomous Council Chairman Raju Tiso Chetong Donsi man peng aluhi man pen SO Firu Singti Korkanthi BJP Mondolamai Pudolo Ingti Samilangso Town Committee Chairman Robinson Rongpia tum pen danglok pinnangan man peng ke dobang phobang phetum Chetong Don Bangso ke pathu long Korkanthi constituency ke parlo longtrok alem satum laki Tekelangjun Cooperative Lambs Dentaghat Lambs Taklongkam Lambs Samilangso Lambs Phongbirik Lambs lapen langlokso Lambs atumang bongsi pathu ponlo ke pathu bom pen angdung kiti an kachepale dun lake Tekelangjun Lambs lapen Phongbirik Lambs atumang bongsi pathu ponlo bonta Tekelangjun Lambs atum ki thek muchoda jo gol hini pen Tekelangjun Lambs atum ke hayanong e chepalong ponlo bangso ke pathu ke pado ponjesemet alang litum akemang pon lake Korkanthi constituency ke parlo kedo an alem satumang bong ningi si kedo thekji lapen kachepachini seroi ji aphan anparta football ke pathu ansose kapachi hungpen RD ki piponji aphan akemang pensi bangso ke pathu pado ponlo pusi thanpon lapen bangso ke pathu ke bangjilang aningkana bangki langlok solongsi pado ponji puta thanpon surihini ra 2022 aningkan apang kenili tumsi Tekelangjun Lambs pensi hai ponlo lapen ningarong palti kalam lapen teke bang jilang usi tamen tumun an bol ipon ala penangan pen sa khela bang dengke thom an khela ponlo lasi mone bang ka ko tum la lem chok ching wai pensi kodak tang pat thik pone hala so hu tamen tum penenga son take hai cepa hai ponji pansi bol ipon ji lapen ningarong pat piglo penenga teng sik hai cheng lama ni tu penang ing dengke thom khela dat pen bang ke peneng Tekelangjun bang first lo hai du Korkanthi constituency ke parlo longtrok alem salong kachingrum pen bangso ke pathu ke pado ponthek aputhak aluhi sarpo man pen kachetong dun Karbianglong Autonomous Council Chairman Raju Tiso hin pen kachoro pajirpon lapen la an sose ke pathu anat kangthur ponji aphan Korkanthi constituency ke parlo alem stina tumta amithang ahawara long kedo football club atum aphan kachera chitodunji puta than pachin tekang Atau malah itu ala bola bola. Kusana akapatu kibipen gede mata nama ke nono bigi medo man pena mai guru kundi kun sini mata nama. Apa dan nilai men isi ke cuning ka padola Lambs atu mana pana ini Lambs tin Lambs rokat to mata ni isi ke cuning padola mangke nalang itu mihin pen. Isi bakat tim ni jongjung bigi medo mana. Ini tambah bola bola. Tim sana pen alang Wala so tim tumpan dapat kilo polo person ponas te asosiasi osma tuma udah cari dia pan betul betul cari pan mawan saja lagi dan ini memang mata pun selang itu pada tim itu mengelang alang litum jongjung dapat hunang pola pente alang litum Lambs satu hin dan mantap sponsor dun si tim selam lo pula tante ala ubi gini itu patun yang rumah wasai Dong mukak pen sem singing ti Karbianglong live